pertanyaan PT-PTN. Oh iya sih. Oh iya ya, mungkin bisa lebih lanjut atau tidak gitu ya Bu ya. Oh, sudah datang ya? Dengan Bapak Ija. Iya, betul. Itu ya. Iya, benar. Iya. Mau duduk. Terima kasih atas kehadiran Ibu Cil dan Bu Ria di ruang konferensi hari ini. Saya Ijar selaku CEO perusahaan. Di sisi kanan saya ada Pak Jeki selaku finance manager perusahaan saya. Di sisi kiri saya ada Aura dari business development. Dan melalui layar monitor ini ada Arya Kevin Valentino sebagai public relation perusahaan saya. Dia berhalangan hadir karena saat ini sedang berada di luar negeri. Ya, pertemuan ini kami rancang khusus untuk membahas krisis yang sedang dihadapi oleh perusahaan kami. Kerja sama antar strategis itu bisa mengharapkan investor berubah pikiran. Baik, terima kasih Ijar. Kami menghargai inisiatif. Oke, terima kasih Pak Ijar. Kami menghargai inisiatif Anda untuk mengadakan pertemuan ini secara terbuka. Namun perlu kami sampaikan sejak awal bahwa posisi kami cukup serius dan penuh kehati-hatian. Pemberitaan negatif mengenai aktivitas penambangan perusahaan Anda telah menimbulkan pertanyaan besar tentang komitmen lingkungan dan tata kelola perusahaan. Dari sisi hukum, isu ini berpotensi perkembangan menjadi persoalan jangka panjang apabila tidak ditangani secara tepat. Oleh karena itu, kami ingin mendengar langsung kesiapan dari pihak manajemen. Ya, kami memahami sepenuhnya kekhawatiran tersebut. Justru karena itulah kami ingin memastikan bahwa setiap langkah yang kami ambil dapat dipertanggungjawabkan secara bisnis, hukum, maupun etika. Kevin, silakan jelaskan kondisi terkini, sentimen publik, serta pendekatan komunikasi yang sedang dan akan dijalankan. Baik, terima kasih untuk Pak Ijar. Selamat siang Bapak dan Ibu. Berdasarkan pemantauan digital kami, sentimen negatif meningkat tajam dalam 24 jam pertama sejak isu ini viral di media sosial dan portal berita. Namun, setelah perusahaan merilis pernyataan resmi yang menekankan sikap terbuka dan tanggung jawab moral, tren sentimen mulai menunjukkan penurunan tekanan negatif. Kami tidak hanya fokus pada pernyataan publik, tetapi juga pada narasi jangka panjang, bahwa perusahaan siap berbenah dan memperbaiki sistem pengawasan lingkungan. Baik, Bapak Kevin, apakah Anda mempertimbangkan resiko bahwa pertanyaan publik justru bisa dijadikan alat bukti dalam gugatan hukum? Tentu, Bu Ria. Oleh karena itu, seluruh komunikasi eksternal kami rancang bersama tim legal internal. Tidak ada kalimat yang mengandung pengakuan kesalahan hukum. Program kompensasi lingkungan kami juga diposisikan sebagai inisiatif sukarela berbasis kepedulian, bukan hanya sebagai kewajiban hukum. Lalu bagaimana Anda memastikan bahwa publik mempercayai pesan tersebut dan tidak menanggapnya sebagai sekadar pencitraan? Baik, pertanyaan yang sangat relevan. Kepercayaan publik tidak dibangun dari satu rilis pers, tetapi dari konsistensi tindakan. Karena itu, kami menyiapkan laporan berkala yang bisa diakses publik terkait progres pemulihan lingkungan. Nah, dengan pendekatan ini, kami menargetkan pemulihan sentimen positif hingga 90% dalam 3 bulan. Oke, baik. Sekarang saya ingin mendengar penjelasan dari sisi keuangan. Pak Jeki, seberapa besar dampak krisis ini terhadap stabilitas finansial perusahaan ya?
Terima kasih Bu Jil. Sejak awal isu ini tuh udah muncul. Jadi kami langsung melakukan stress test terhadap arus kas dan proyek keuangan. Perusahaan ini tuh telah menyiapkan dana kontingensi sebesar 200 juta rupiah dan kas operasional untuk penanganan krisis ini. Jadi dana investasi ini tuh akan ditanamkan dan tetap difokuskan sepenuhnya untuk ekspansi bisnis sehingga tidak terjadi pengalihan fungsi dana. Baik, Pak Ceki, apakah ada kemungkinan kebutuhan dana tambahan jika krisis ini berfungsi lebih lama dari perkiraan? Secara realistis, kami itu sudah mengantisipasi skenario terburuk bahkan dalam kondisi tersebut. Posisi likuiditas kami masih berada pada level yang aman. Kami juga menunda beberapa pengeluaran seperti non prioritas untuk menjaga stabilitas keuangan. Oke, baik. Untuk Bu Aura, bagaimana strategi bisnis menghadapi masalah ini? Krisis ini memang berdampak pada persepsi pasar konsumen. Namun, kami melihat peluang untuk memperkuat segmen B2B yang lebih berorientasi pada nilai dan kinerja. Kami juga memanfaatkan momentum ini untuk memperbaiki positioning perusahaan sebagai mitra bisnis yang bertanggung jawab. Sehingga dengan strategi tersebut, kami optimis tetap dapat mencapai pertumbuhan pendapatan sekitar 30% pada kuartal berikutnya, Ibu. Strategi Anda cukup solid sih, namun resiko tetap ada. Oleh karena itu, kami memerlukan mekanisme pengamanan investasi yang lebih kuat. Kami juga mengusulkan hak veto atas pengeluaran besar dalam 6 bulan ke depan. Ya, kami memahami kebutuhan tersebut. Namun, hak veto penuh berpotensi menghambat kelincahan operasional perusahaan. Sebagai jalan tengah, kami menawarkan 1 kursi Dewan Pengawas dan tambahan 1,5% ekuitas bagi pihak investor. Dengan catatan, semua target yang disampaikan hari ini harus dituangkan dalam perjanjian yang mengikat. Baik, kami setuju dengan penambahan ekuitas dan kursi dewan dengan skema pendanaan berbasis milestone. Tahap kedua, investasi akan dicairkan setelah 90 hari tergantung pada pemulihan reputasi dan pencapaian target bisnis. Gimana? Ya, kami menyetujui skema tersebut dan siap bertanggung jawab atas seluruh komitmen yang telah kami sampaikan. Terima kasih atas diskusi yang terbuka dan konstruktif ini. Kami percaya putusan dari hari ini akan menjadi fondasi kemitraan untuk jangka panjang. Ya, baik. Sebagai tindak lanjut, saya akan segera menyiapkan rilis pers yang menekankan komitmen perusahaan dan juga kepercayaan investor. Kami menghargai inisiatif Pak Ijar. Pak Ijar. Yuk. Ya, terima kasih Pak Ijar. Selamat siang. Ini siang apa? Wes. Ayo. Ji, Pro, Lu. Oke, baik. Terima kasih Pak Ijar. Kami menghargai inisiatif Anda untuk mengadakan pertemuan ini secara terbuka. Namun perlu kami sampaikan sejak awal ya bahwa posisi Apa? Mana delok Ria lo? Oke, buat Aura bagaimana strategi? Ulang. Enggak. Oke, untuk Bu Aura Jaga sih. Coke in 4K. Krisis ini memang berdampak pada persepsi pasar konsumen. Namun, krisis ini memang berdampak pada persepsi pasar konsumen. Krisis ini memang berdampak pada persepsi pasar konsumen, Ibu. Namun, kami melihat peluang untuk memperkuat segmen B2B.